Wow. Mami, mami di'ak ida? Well done you. Thank you. Baby ho daddy. Hello guys. So, ohin loron segunda, and ohin loron dia 8, and horisehik ne'e ne'e ha'u-nia 40 weeks complete. So, ha'u overdue loron ida, and ha'u komesa sente kontraksi. Ohin ha'u hariis hotu, ha'u dehan ba Napo ha'u hakarak la'o ka lae. Ha'u dehan ba Napo, ita lori tiha Nathan ba eskola, ha'u lori ha'u la'o. Só ke ha'u hariis hotu, ha'u sente hanesan be moras mai ne'e ne'e every 5 minutes ka lae, ne'ebé ha'u dehan ba Napo, kayaknya ha'u labele la'o tanba ha'u sente sá araska uitoan. So, Nathan bá tiha eskola ona, and agora daudaun ha'u sente hela kontraksi. So, parese orsida kalan, orsida lai aban. Hopefully, guys, baby moris. Tanba ha'u overdue loron ida tiha ona, guys. Ha'u-nia 40 weeks horisehik. So, ohin loron 40 weeks 1 day. And aban ha'u iha appointment, last appointment. So, hopefully, guys, buat hotu la'o di'ak. And yeah, so agora ha'u sente moras loos. Au. Halo guys, so ha'u foin lori Nathan ba eskola, no agora ha'u foin to'o fali uma. Agora ne'e, Uva sente moras-moras loos, minutu 5, minutu 4, agora ne'e sente moras-moras ida, moras maka'as ona. Parese ke orsida, lai, orsida kalan, lai aban, bebé moris ona. I can't wait, guys. So agora Uva la'o hela. Nia la'o uma laran, tanba atu ami atu lori nia sai, la'o sai liur, mas só ke nia dehan labele, araska loos, tanba ain mak labele, ain moras loos. Depois nia kanotak mós moras labele. So agora nia la'o kuartu laran hela. La'o kuartu laran, la'o koridór, la'o ba dapur, la'o mai sala vizita. So imi tarik ne'e, guys. Moras-moras hela. It's coming soon. Moras minutu hira? Ya guys, imi haree. Imi haree, guys. App ida-ne'e, imi bele haree minutu hira mak kontraksi. Ohin 4 minutes, agora tun ba 2 minutes, 3 minutes. So, depois nia durasi mak ne'e 1 minute. 1 minute ne'e, guys, ne'e kleur. Ne'e 48 detik de'it. Mai ne'e 1 menit, 1 menit balu 57 second de'it. So ita haree. So hein de'it ona. Ya, so ita hein tan. Mas buat tolus ne'e, guys, tanba agora ha'u sente moras maka'as loos tiha ona. So agora ha'u la'o ba mai uma laran de'it. Yes. Ba mai uma laran de'it. Tanba agora 40 minggu 1 day to? Ha'u overdue 1 day. 1 day. Ha'u horisehik halo 40 weeks, ohin 40 weeks 1 day. Yeah. So, so hein de'it ona. Ya, hein de'it ona, guys. Hi guys, so agora ami ospitál ona, ohin dalan labele halo vídeo, tanba Uva sente moras loos. Parese orsida kalan lai, Vive moris ona. Moris loos, guys. Oh, guys. Ha'u agora ospitál ona. Sente moras labele loos tiha ona. Ne'ebé ohin ha'u kenapa dia be ita bá ospitál ona, ne'ebé ohin ha'u telefone mai ospitál, sira dehan be lori ha'u mai ona kala ne'ebé ami ospitál ona. Espera buat hotu la'o di'ak de'it and yes, guys. Bebé moris ona, bebé mana? Mami, mami di'ak to? Oh my God. Guys, so bebé moris ona, iha tuku 5, 40 menit. Lalais loos. So, bebé mana? So, agora bebé atu bá tetu. And then if you press hold. 3.63. Yeah, do you want to come and get a proper? Sure, yeah. Hello, gorgeous. Thank you. Guys, so bebé ne'e tiha ona. See? Oh. Facebook. So, bebé ida-ne'e moris lalais loos. Nia moris iha tuku 5, liu 40 menit. Hotu-hotu la'o di'ak, nia maun mós di'ak, bebé mós di'ak. So bebé nia kilim masa ohin ne'e, haree, imi haree video ohin ne'e. And thank you so much for the midwife. Midwife, yeah. For helping us. Yeah. The baby is coming, like, so quick, right? Very, very. Within an hour. Yeah. Yes. Lovely. Let's see him. Hello. I think he looks very hungry. Yeah. Thank you so much. Well done, you. Thank you. And well done, Dad. Thank you so much. So, ha'u foin mai hemu xá manas, han hotu to'os, ha'u hamlaha loos, guys. Jadi, ha'u han hotu ona, and agora midwife sira sei bá. Sira halo hela bebé nia be dokumentu sira. Ya, depois sira mai, sira sei muda ha'u ba upstairs, Napo sei la tuir ha'u, Napo akompaña ha'u iha ne'e de'it. Depois de ha'u bebé ba upstairs, nia fila uma ona, guys. Ba ward. Ya. Ba iha fatin ne'e. Ne'e ha'u labele tanba laran, ema sira ne'e la atu hatama. Tanba be agora kan ho COVID kala, situasaun COVID ne'e. Ya. So guys, imi haree, iha ne'e, kuandu atu bebé atu moris mak ne'e, iha hakarak iha kama, mós iha, hakarak iha bee laran mós bele. Iha pool. Iha pool mak ne'e. So ne'e. Sei ki'ikoan la ruma boot ida. Ui, bless you. Ne'e sira-nia be armáriu sira buat prepara mak ne'e. So, ne'e ami level 4. Level 4 to? Ne'e correct mak ne'ebá. So, we are happy. The baby is coming. More happy ka lae? Yes, ha'u iha tanis tiha. Ana, finally, bebé moris duni. Buat hotu-hotu di'ak hotu. Obrigadu, Jesus, Nossa Senhora, buat hotu la'o di'ak. Apá matebian sira. Yeah. Yeah. Nathan. Nathan. Look at Aling. You see? Aling here. Aling here. You see? Look, Nathan, your Aling is here. Baby ho daddy. Baby mai loloos. Loloos kira-kira. Ya. Loloos de'it Nathan. Imi haree liur nakukun tiha ona. Agora iha ne'e tuku 7 atu ba tuku 8. Baby. Oke guys, ami agora muda mai ruangan sorin. So iha ne'e ha'u ho baby sei deskansa iha ne'e. So agora nia daddy troka hela nia. Okay. See you tomorrow, Daddy. Bye. Bye. Kata kurus nia terus. Bye, honey. See you tomorrow. Bye. Até aban. Bye-bye. I love you. See you tomorrow. Bye, honey. Guys, imi haree, oh, Napo ne'ebá ne'e. Napo fila ona. That's okay, Juan. Hello. Dukur ona. Baby hemu bosu ona, and agora nia toba ona. By the way, guys, ohin Napo telefone mai, dehan Nathan tanis loos. Ohin be Napo sai bá ne'e, ha'u telefone ha'u-nia alin, Nathan toba tiha ona. Só ke Napo to'o uma kous fali nia, entaun nia hakfodak mai, nia dehan be, "Where is mommy?" Nia husu fali ha'u, entaun Napo telefone ha'u, Napo dehan Nathan tanis loos. Ne'ebé ha'u dehan ba Napo, ó lori nia be naran la'o sai tiha ba loja Pakistan, hola buat ruma ba nia para nia nonook. Tanba oras kalan hanesan ne'e ne'e, loja boot sira ne'e taka hotu ona. Ne'ebé ohin nia ho nia daddy sai bá kala tuku 9 liu ne'e, sira na'in-rua bá hola pizza, tanba ohin meiudia ha'u la te'in, guys. Tanba ha'u kan ohin sente moras ne'e komesa iha 12 horas meiudia ne'e ka lae. Ne'ebé ha'u la te'in ida. Ohin dadeer-saan ha'u halo pisang goreng mas ha'u la te'in ida. Ne'ebé ohin kalan sira han pizza de'it. Ne'ebé ohin Nathan tanis loos, halo ha'u hanoin loos nia. Nia dehan be ha'u lakohi han pizza ida, ha'u hakarak mami fila ona. Ha'u ko'alia didi'ak fali ho nia, ha'u dehan Nathan tanis, alin mós tanis. Ne'ebé nia komprende, nia nonook hotu, nia daddy lori nia be la'o sai bá hola pizza, depois lori nia bá loja para hodi hola nia rebusadu ruma para habosok nia. Agora iha ne'e tuku 9 liu atu bá tuku 10 ona. Nia mehi hela karik. Oke guys, baby toba ona, so agora ha'u tenke aproveita tempu para toba uitoan. Ne'e para orsida nia hadeer ne'e ha'u bele iha be power, iha forsa. So agora ha'u atu deskansa uitoan lai, guys. Orsida mak ha'u hadeer fali ha'u sei kontinua vlogging. Sei madeira ba. Nia toba ya. Bye, maun Nathan. Bye, Papa. Bye bye. Night night. Labele harap sadu barak liu. See you tomorrow. Keta haluha reza, eh? Eh? Keta haluha hodi padre, oke? Bye. Bye, Daddy. Toba ona, eh? Honey, foti tiha rebusadu ne'e para bosok nia toba ona. Keta haluha nia toba hotu sunu lilin be reza, eh? Love you, bye. Oke, guys, baby hadeer fali ona. And agora nia toba fali ona. Ohin nia toba di'ak tiha, só ke be nurse sira mai check fali. Entaun nia tanis, nia hadeer fali, ha'u ko'us tiha nia, telefone tiha ba nia daddy ho nia maun. And agora nia dukur di'ak fali ona. So agora ha'u atu be hato'o ba nia nia fatin para ha'u hemu bee manas lai. Ohin ha'u husu sira fó bee manas buli ida kedan. Ne'ebé ha'u tenke hemu buli ida ne'e hotu, guys. Antes malirin. Tanba bee manas sira fó nakali loos. Sira-nia room ne'e ne'e, sira loke heater manas loos, ne'ebé mare. Ha'u kosar loos, ha'u hemu tan bee manas. Aumenta kosar liután. baby kole. Ne'ebé nia toba. Oke guys, nia toba ona. Baby toba ona. So agora ha'u tenke halo hotu tiha bee ne'e para ha'u mós deskansa uitoan. Ohin sira fó bee manas. Iha buli hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u tenke hemu hotu tiha. Se lae malirin ona.